Főnevek. Nouns. Étterem. Restaurant. Étterem. Söröző. Bírpaló. Söröző. Asztal. Table. Asztal. Pincér. Waiter. Pincér. Csapos. Bartender. Csapos. Professzor. Professor. Professzor. Úr. Sir. Úr. Fizikus. Physicist. Fizikus. Tudomány. Science. Tudomány. Szomszéd. Neighbor. Szomszéd. Pohár. Cup or glass. Pohár. Torta. Cake. Torta. Ponty. Carp. Ponty. Adag. Portion. Adag. Megállás. Stop. Megállás. Vacsora. Dinner. Vacsora. Mama. Mom. Mama. Óramű. Clockwork. Óramű. Számla. Receipt. Számla. Végösszeg. Total amount. Végösszeg. Pénz. Money. Pénz. Papír. Paper. Papír. Ceruza. Pencil. Ceruza. Baj. Problem. Baj. Mindnyájan. All of us. Mindnyájan. Feladat. Task. Feladat. Ember. Man. Ember. Ő. She or he. Ő. Bíróság. Court. Bíróság. Arc. Face. Arc. Verbs. Igék. Rendel. She is ordering food. Rendel. Rendelt. She ordered. Rendelt. Past, present and future. Please note that the modern Hungarian language uses only one past, present or future tenses. Other languages, such as English, German or Russian, may use more than one tense to convey different meanings. As a consequence, the various foreign tenses will translate into only one Hungarian tense. Conversely, a single Hungarian tense could be translated into different tenses in other languages. Eszik. He is eating. Eszik. Evett. He ate. Evett. Észrevesz. She notices. Észrevesz. Észrevett. She noticed. Észrevett. Iszik. She is drinking. Iszik. Ivott. He drank. Ivott.
Jól lakik. He's full. Jól lakik. Jól lakott. He was full. Jól lakott. Fizet. She is paying. Fizet. Fizessünk. Let's pay. Fizessünk. Emlékezik. She remembers. Emlékezik. Emlékezett. She remembered. Emlékezett. Összead. Adds them up. Összead. Összeadta. Added them up. Összeadta. Letesz. She places it down. Letesz. Letette. She placed it down. Mond. She says. Mond. Mondta. She said. Mondta. Azt hiszi. He thinks. Azt hiszi. Azt hiszem. I think. Azt hiszem. Van. He is. Van. Vagyok. I am. Vagyok. Meghegyez. He sharpens. Meghegyez. Meghegyezte. He sharpened. Meghegyezte. Susog. She whispers. Susog. Susogtak. They whispered. Susogtak. Bólint. She is nodding. Bólint. Bólintott. She has nodded. Bólintott. Behúny. She closes. Behúny. Behúnyta. She closed. Behúnyta. Sóhajt. She sighs. Sóhajt. Sóhajtott. She sighed. Sóhajtott. Izzad. He's sweating. Izzad. Izzadt. He was sweating. Izzadt. Ül. She is sitting. Ül. Ülök. I am sitting. Ülök. Leszámol. He counts out. Leszámol. Leszámolta. He has counted out. Leszámolta. Fölkel. He gets up. Fölkel. Fölkelt. He got up. Fölkelt. Kisétál. He walks away. Kisétál. Kisétáltak. They walked away. Kisétáltak. Melléknevek. Adjectives. Kiváló. Excellent. Kiváló. Füstölt. Smoked. Füstölt. Meleg. Warm. Meleg. Ideges. Nervous. Ideges. Reszkető. Trembling. Reszkető. Rogyadozó. Bubbly. Rogyadozó. Apró.
tiny, apró, gondterhelt, troubled, gondterhelt.